Sudah sesuai? Suruh. Ya. Oh, ini sudah kelar, ini bertepuk nih. Aduh, énggalan, énggalan, alap, alap, buah-buahan. Oh, ini bukan déwék kan sugih, jani. Ini mau yang suba mupu, tabia mupu, buah-buahan. Soalnya itu bicara raos yang mara tung-tung, nah, nawang. Jadi, dia, anu, tung, dia. Kan bapak tuh, awak bareng-bareng, kéné ketinggalan bareng. Oh, lén, lén, yang suba nak bos, teko. Bos? Oh. Bakal mabelanja. Pasti bakal mabelanja. Apa nih? Apa nih? Nih bos apa tujuh pesut nih? Sudah tujuh juaranya nih. Kak, diolah da dini mati nah. Cang répot. Kéngkén nih. Ah, da pedih nah. Hah? Kéngkén. Cang nak lambat teka. Eh, adi mara teka. Mara teka. Mana sing nawang unduk? Unduk kéngkén. Ngatuang Pétruk mara. Kija. Ngatuang kija. Madaptar. Hah? Madaptar. Masuk, iya masuk. Sing. Man? Itu madaptar. Eh, kalau di calon. Eh, man? Kan madaptar. Ya, dia juga di calon, cang pendukung. Sing di calon. Man? Madaptar. Di Jakarta. Di Ceko Maria. Maksudnya? Kremasi, ya. Eh, dong, Ratu. Beda. Apa orang tadi? Ah. Daftar. Daftar kremasi. Keliru anak-anak milenial. Ais. Mara tua penampilannya ditunggu oleh masyarakat malam ini. Lek, lek. Kremasi. Berarti Anda tidak setuju penampilan saya malam ini menghibur masyarakat penonton malam ini. Lek, lek. Kremasi. Bin jebos oros apa ke sidro nah. Berarti man kéné sing ngorta kenyat, kéné dengki-dengki berarti punya. Sing ada punya. Dayan bo, dayan bo. Apa? Tuh, nah, terus minum. Ini masih anak ini kotok ini pesu. Udah masih dengki-dengki gitu ngomong. Jangan dengki. Bedikin ngamah arah kan boren cang. Bedikin ngamah. Mon. Eh, ini tadi keliru tadi. Nah, engkén. Eh, terus timpal awak jegég, liunan peta kena gua. Eh, bedikin ngamah arah, saya ingat. Apa? Instruksi Bapak Gubernur. Kéngkén instruksi Bapak Gubernur, eh? Banyak sehat. Terus? Kak, minum ragané. Oh, minum. Yén cang nganggon aturan. Aturan? Satu-satu. Eh, cang minum, saya minum gitu, cang. Aturané? Sing. Oh, satu-satu kéngkén maksudnya. Kéngkén aturan sini. Aturan cang satu-satu. Bener, satu-satu. Aturan pemerintah, kopi campur arak. Oh. Kopi satu cangkir, arak satu sloki, anget, oh, sehat. Man, ya beli kéngkén. Ujung-ujung adik punya. Ya, cang, satu-satu. Satu-satu, ya. Satu sloki, hah? Satu botol arak. Mantap penampilannya ini. Ini harus fokus kai-kai. Sing ada aturan kéto. Satu sloki kopi jani satu botol arak, pantes begini celokotokan. Iya. Do mara nak tua cedana. Nah. Do mara nak tua campah. Ini mara bener adané cewek. Eh, lo panawa? Hah? Cang uling pidan ngajak Kak Pedro. Hah? Cang nu gén tertarik. Oh. Ais. Eh, eh. Coba tolih. Hah? Penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Bagus. Penonton pasti iuné bagus-bagus, ganteng-ganteng. Bener. Tapi beli Pedro paling menarik. Coba makenyem beli. Ais tuh. Maksudnya? Makenyem mara monto kan campur terbayang. Maksudnya makenyem itu? Kenyem beli tau, Bo. Engkén. Beli kunyit di Sempidi. Apa dong? Mara ngejengit sing magigi. Eh, raga dini jak dua ya. Iya, iya bang, jak dua. Adi ya bang, jak dua lagi kan? Anggap kan mabalih drama lansia gitu. Tapi cang sombong. Sekon-sekon cang jaket. Oh, kan manis tuh. Eh, tuh jangan alih tuh. Apa orang? Beli kunyit hijau? Di Sempidi. Apa artinya? Beli ngejengit sing magigi. Bener, ha? Ada aku. Berani dengan orang tua. Lan-lan mamunyi, gigi nu bén gateh ketes né. Apa? Ci orang sing magigi. Sing magigi. Oh. Sama takon ke nyai. Nah, nah. Apa? Melah ngomong nah. Ini sepeda motor, ané apa, Dik? Metik. Metik? Oh. Yang metik itu apa? Sing magigi. Nyén to, kadang cang to. Oh. Yo, meli milen. Milen, mau meli motor, ané sing magigi. Cang, bongoyong gitu. Oh, ada bajang. Sing jam misi mana cek-cek kunci, starter, bom lain. Cang nyungenget kéné. Nyén cang lantas negakan motor cara beli kéngkén beli. Ningkang yo. Oh. Seret beridak belak. Cang nengeng matan cang. Emang kéngkén? Ulemé keras né. Pasti malah cang negakin beli. Hah? Nyaman beli dadi sepeda motor. Mula saja. Men yén to lantas. Yén cang lantas negakin. Bodoh sing ngalih gaé. Ada sing ngalih gaé kéngkén? Belum tulang motor, tulang motor, cek berangkat. Eh, sombong. Pura-pura kan beli. Lo nak kéto, biar dia beli suba tua. Suba meken padané makremasi. Cang nak nu demen kén beli, beli. Oh, sing gaya. Kéngkén beli. Eh, mangkin cang to. Adi oyong-oyong iki. Oyong, oyong. Aé beli. Biasa. Oyong. Eh, bro. Cang nu demen ngajak beli. Biasa. Hah? Dia nak jaga jarak. Adi imut kén beli. Lu mesti lihat, lihat kéné nah. Kéngkén? Cang do kétoan, do paksané cang nah. Do paksané, kéngkén? Ini nah jegég, nah jegég. Hah? Iya, sing kesempatan luung dong. Masyarakat penonton ini sing ngawang. Kéngkén? Hah? Né jelema tua né. Hah? Ada nak bajang, maaf nah. Bukan tiang munafik laki-laki. Maksudnya? Tiang jelema tua. Iya, Ratu sing kéto beli, biar aja beli tua, biar aja bau tanah sing masalah. Pokoknya yang demen ngajak beli. Nah, demen ngajak beli. Demen mau, maaf, maaf. Dia nak sing juari makéné-kénéan, pang sing orang. Jelek. Sing juari. Baru dia orang sing juari. Biasa, udah mesti sing juari. Biasa kan beli. Biasa kan sing kéngkén? Orang sing juari ya. Nah, mau keluar hidup sih. Sing juari kéto. Maksudnya sing juari kéngkén? Biasa. Ini. Oh, ini. Misi kéto, ben. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Adi sing juari, dah lah kéto. Tuh, orang wani lek-lekan kéto sing kéngkén, Bli. Raga kan matimpal. Biasa tuh saling ngelanin, tiang dot melani sing beliné juari, tiang dot. Biasa. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Biasa nelpon sing kéngkén, pasti kan angkat yang telepon beliné. Sing juari. Adi sing juari beli biasa nggak beli? Biasa. Sing juari. Kejuarian, kejuaraan sing kéngkén. Biasa, sing kan? Juari. Ah, ini cak brengsek saja rumahnya. Ya mau bener sih. Udah tuh. Wah, aku sing juari kéngkén maksud Cina. Adi amah anaknya bungut dari Cina. Eh, pegang sisan gerubuk. Sing juari, sing juari kéngkén adi, tiba-tiba sing juari, sing juari. Dah, kal bang, contoh truna-truna jani. Orang sing juari inget nakin bena tua. Aja nih. Ya, maksud tuh. Men beli. Sing juari, sing juari. Kéngkén dengan cangé. Bosan kéngkén. Sing aju linguang melana. Eh, bangsat, ibu. Aduh. Kena cang bersekan. Apa nyomot masuk aku? Apa yang tua tiang demen? Sing juari. Oh, sing juari, do naik. Sing juari. Oh, do, do. Sing juari. Dah dua mah. Eh, ancuk. Aduh, bekelang ke dalam. Ancuk, kalau makin bangkal. Kalau makin melinggih di rong telu. Dua kali kesempatan, sing juari, sing juari, jak jodot, junguh neke. Sing juari, sing juari, jak jodot, pipen ke. Eh, jadi kéné nah. Nah. Bang sing cing alih alasan makedep san, jak amah jauh kudu-kudu nah. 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 Bro. Iya nih, amah. Amah. Mah. Amah. Jaga-jaga banjar sing telah ban. Amah. Hah? Adi melaib kéngkén? Hah? Nah, iya. Apa? Tuh, udah kéngkén. Orain amah. Ben besuk. Orang amah udah sing nya. Hah? Ini amah, carekannya cang, Bang. Jadi, sing amah carekan? Men? Pas sing amah carekan, dia cai sing amah. Men cai nih, man, udah, cang amah. Cang amah, cang. Eh, cai makan lah. Makan lah, makan lah. Kéngkén. Tuak raga nak lo. Maksudnya? Ngindah ngotot pipi kanan, pipi kiri. Pipi kiri. Amat. Kepalane nyamat. Endén malu. Cang sing nyak nyamat. Adi sing nyak kéné. Urin lalu kan cil malah. Dia yang ngomong nih. Dini. Center. Di panggung. Panggung, bener. BKB. Yang saja mana? Liun penonton nih. Cang jelema tua aja ini. Sing nyak cang né. Terus? Adi sing nyak? Nén sut ngigel. Bagus. Sut anjena ipeka cerai. Oh, bahaya nih. Dangdut, dangdutan. Sombong. Sombong ya. Aji gede kan. Aja yang kéné pejalan, beli kan bainjun saling kena nagih mantegang cang ya nang. Ujang, ujang apa arep di sini? Tuh. Min, ada jamu loro mancing. Apa? Lo cang aja maju. Udah aja keras-keras. Banyak pasti kok jelema overdosis ini nih. Aman sih mupu apa makanya cang ujang apa arep inang-inang ngomong awak. Oh, iya. Cang mau merasa kén iban dong. Ya, kan lu bilang kén kena gua, nah. Nang do ajum kéto majalan, serandang serene, dia cak kentung, berangkat lagu nih. Ada yang kentungan, ada ajak ngene. Ba, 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 oh iya. Cora tu kudang botol amah beli arak naké. Ini keberatan. Jelas yang keberatan cang ajak beli. Apa cang ajak dana nyai, aning amah nyén. Bungutnya ini orang cang amah. Cang amah di diancang. Kéngkén keadaan situasi ini. Walaupun pakainya saya lebih minum, tapi pakai ukuran. Masih tetap penampilan saya eksis kepada masyarakat malam ini. Artinya? Artinya gini. Oh, kéngkén. Artinya unik. Beli sing bingung aja, ya? Sing ya bingung. Oh. Artinya unik. Di Bali itu apa yang unik pasti terkenal. Oh. Contoh, tapi enggak ngalih. Hah, contohnya kayak gitu, Bli? Contoh. Contoh. Di Gianyar. Oh. Gianyar Bersatu, odor di aspal. Terkenal ngalih. Oh. Bin? Bin Kubud. Oh. Wong kasa mana kaja biasa kan je. Ngalih. Mana jani? Ada bensi kali saing orang. Bangsa cuy. Oh. Pasti kal ngalih. Ngalih. Sing tawang ca. Ngadakan. Eh? Mara timbang cangé magerugan ke dalam puri, ibu petel, kan? Anak milenial, tolong kasih bener kehormatan bagi orang tua, tawang. Bagaimanapun tua saya, saya tampil tetap eksis untuk menghibur masyarakat malam ini. Ya. Hai, gedé, gedé Pak Yunan. Jadi gedé lah, Bli. Salut aja mungkin pekakné seken nih. Jang nak ya. Dia beli ngabarit suba itungan beliné kal bareng ke Tegalé. Sama ke Tegalé. Ah. Sing ada mupu apa? Nanam kul. Hah? Nanam kul, engkén. Nanam kul. Kul, kul apa? Kul, kul. Kul dah. Lu nang lek-lek nanam kul, kul. Lu mau lengah beli nih. Ini tanam punyan tabia, punyan gedang. Bo, nanam, menanam tabia, bo. Hah? Nah, bo. Bahasa dijo nih. Oh, ngucapin banyakan Batur ya. Oh, leng Batur. Apa kan artinya hasil belinya ditu? Apa sing ada nanam kul? Hah? Padang tumbuh. Bawang tumbuh, padang teki hidup. Rajin lah, wah, males, mabian, berabuk. Berabuk, Jang. Bagaimana, Bu? Bedek harus berabuk, bangka. Ngarang beli harus ngarang hidup, tawang. Beli harus bersyukur. Yastun bangka tetanaman beliné, yang penting beli sing bangka. Aduh, tanaman harus bersyukur, beli. Ci hidup tuh, lu, daripada tanaman hidup, ci bangka. Warisan cang ada. Hah? Oh, lah, cang warisan. Mati memang kalau sudah kena dari sopan nang wato Allah. Apa? Apa? Hei, pecah. Saya ini masuk. Woi, woi, woi. Galak. Hei, hei. Ani. Jangan kewah macam. Ci sebenarnya dia mau punya, dia mau punya. Kemana punya, dia mau kene. Oh, dia barang pangelah. Suba mupu buah-buahan ada pong biang arak. Oh, ni baju itu kan mamane kudiang ya. Tuh, bawa kado pasangan memedih kan pasangan asa. Itu demen cang. Aja nih. Itu paksana nah. Yen awake nanem apa tuh, tanem cabe, suno, bawang. Ah, saudara awak dadi petani. Petani itu pakai muntung. Yen cang len asal pun nanem, amongken ya hasilnya. Sret, adep cang. Hah? Apa tipis? Terus? Oh. Biang arak. Nah, tuh. Puas, cang. Nanem telaga, oh, berarti puas. Itu letak kepuasan dia. Oh, saja. Berhasil kencang. Dia lo sangat tahu tuh. Anak kok berhasil, anak kok sing masalah tuh. Jani cang sing berhasil mati. Nah, apa anu cang mati? Anu tanem cang telah banyak wereng teka bin. Apa kakek cang boleh? Saja, saja lu. Bo ilang. Sarwa sato, buah-buahan bo nyak mabuah, sarwa entikan suba nyak medon. Jani merana teka desa Ratu. Sing kena. Kang kuda bunga macang. Beburon. Oh. Punya kematian. Asal bo liwat, ketika cang, matiang cang. Oke. Matiang pada hidup aja. Kéwala sing tampadang beli tawang matiang beli kan depin beli gitu. Kanti pengit bona di tegal. Né untung ada lantas ada cablak teka nampadan to. Aja beli. Iya, kentongan. Ya ratu ditu di luar di telabah ini. Penyak yo anyut ke pasih. Nah, oh, cang ingat ngematian, cang sing puas cang besik muntul tanem cang amah kena kin. Waduh, kin apa tu nganah cicing apa dia teka. Bojog teka cang matiang cang, teka nyai ngampilang. Nah. Pemati ni. Ih, nenan malu, nenan malu. Adi mau ada geradak geruduk apa nih? Cang sing nawang yang apa bin gerubuk akan teka gerubuk tataneman sing tawang ni. Nah, ni bos yang kawan ya. Beli tu. Hah? Oh, nyén ya mirip teka nenan nang lain aduh. Duh, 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 masuk angin, duh, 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 masuk angin, duh. Iya, nenan nang beburon matiang, matiang koye. Iya, beburon matiang. Pang sing liu lah mati punyan-punyané ni déwék. Yén kuala ada beburon ya matiang, matiang beli. Oh. Dia ada saudagar seken teka to. Pasti pipis sih, pasti ya. Yén suba nak dadi bos, yén suba ngelah pipis liu. Kelingian yén bayuné to. Né mara jelema soléh. Soléh? Mau beli cakan majalan ngelék-lék nganggo helm ya. Jelema soléh kéné. Bas jalan pipis. Soléh, soléh. Kula tuh saking Jawa mriki. Hah? Oh, uling Jawa. Oh, uling Jawa mai. Heeh. Oh, oh, nek nggih. Uling Jawa to mriki ke Bali gitu lho. Oh. Oh, nak Jawa uling Joh ya, Mas. Berarti ini di Jawa ya keturunan raja. Raja? Oh, liu ngelah banyak bungut. Awak patut. Awak patut. Kae lah, biar wae. Yo, paro. Tapi kula to neng Bali to suka wirya paripurna. Oh. Oh, demen ngoyong di Bali? Nggih, demen. Masalahne kan memek yange kan asale Bali. Oh, meme ini uling Bali. Bali, oh. Bapake Jawa. Bapake Jawa. Bapake Jawa. Nganten aha-aha lekat kula. Oh, berarti campuran. Oh, ya. Nganten aha-aha lekat kula. Bapak jak ibu nak asma. Asma apa? Nganten bapak jak ibu, bo nganten aha aha. Sensor cai to sing nawang apa awak kene pentil nasne. Adi jak berekak san jelema ne. Berekak. Kéngkén becang mekaukan, apa mas, apa nanang, apa nyén. Nanang. Lek kula, nama kula to Agung Asep. Oh, Agung Asep. Agung Asep. Bali pang misi, Jawa pang misi. Oh, aduh, Agung ke Bali. Agung Bali. Oh. Agung itu artinya Agung itu wibawa. Oh. Gedhe, wicaksana, mangunkusuma, sing taen meju di pura. Itu meju. Oto, sing taen. Oto Agung to. Oh, iya. Ayo. Ayo, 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 ayo. Cai marah-marah. Punya karena. Nanti kejar lagi-lagi sepaket kalau aja hidup, ha? Nah, nu ngorta, nu ngorta. Nek kula to ngorta dadi Betara Ajum. Dadi Betara Ajum. Konen dadi Betara. Konen. Konen. Kan bangko kadhe anak bangko. Bangko ngomong. Memene itu. Ah, saking Bali. Bali. Bapake? Bapak Jawa. Yo, aduh, kang, pada ngomong lah, di Bali tuh enak-enak. Aduh, lah, bukan fanatik masalah-masalah begini, ngelesek meju di pura. Sing ado nang meju. Ayo, kita, kita. Oh, iya. Yo lah, yo lah, jangan, jangan aja, yo. Nak sedang stres, sedang stres. Stres, deh. Stres, ulian sing lapis beli arak, stres. Oke, ini, oh, dakin sampi, cai. Taken sapi itu apa? Ah, apa jaki yang jelek gitu loh. Oh. Oh, mémé, kula tuh kan jani tuh ajak mémé. Oh, ajak mémé. Ajak mémé. Eh, mémé kula tuh nang Bali bisnis. Oh, bisnis. Apa? Bisnis Betara. Bisnis Betara kéngkén, Betara kéngkén maksudnya? Dagang banten. Oh. Ini bisnis Betara. Menapa iku? Yang ada banten ujang bisnis Betara. Eh, tapi mémé yang itu laris manis. Oh, modelnya apa, ada apa? Oh, madagang kéné daksina. Oh, daksina. Oh, dagang daksina. Oh, daksina kan liu. Liu, orderannya liu. Oh. Eh, mémé yangé bertanding. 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 Aduh, saya bingung bener ini nih. Bertanding, bertanding ujang. Nah, dona marah-marah, kula kan sing ngertos. Cai to. Sing ngertos apa? Adi sing ngerti gitu, ujang sing ngertos. Basa Jawa ngono, cai to sing nawang embugan cai. Cai, yén cang cerita to dingehan. Cai apa to? Wong apa adan ibuné ya? Bali apa Jawa melawan lagi ba makelo di Bali apa kéné? Wah, ba makelo. Nah, cuman apa, benar jangan makelo di Bali, Anda bisa menyesuaikan diri bagaimana di Bali. Jangan hidup di sana dibawa ke Bali. Memang saya keliru. Do main-main kesepak. Ah, cai gedé-gedé kesepak cai. Oh, méméné madagang daksina. Daksina kan laris loh. Oh, laris. Eh, mejané linggah. Heeh. Karena liu ngaén 2000 daksina. 2000 kali. Oh, berarti cek laris, terkenal loh. Maju bisnisnya. Ongkeb mémé yangé. Terus? Buka baju. Glender. Apa glender? Nyonyoné ngelénténg. Bok kéto nyemak strobong daksina. Oh. Bok kéto? Tek, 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 pang cepokan, tek, tek, tek. Terus? Nyemak beras. Bas. Tapi bedik-bedik. Adi bedik isine? Oh, pripit to. Nyanan buat Betarane sing wareg-wareg kok. Tek, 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 tek. Misi taluh pepek. Woi, woi. Awas, awas. Sik, kadane. Eh, lho, apa ora? Taluh bebek. Taluh bebek, taluh bebek. Eh, cai nak Jawa sing bisa ngomong bebek. Apa bisa? Ayo, kok bisa ya? Kene, kene. Kene. Cai ngopak to kan bisa asal emosi ya nadak bisa. Aja. Taluh bebek. Ora dasar gitu ya. Ayo, ayo. Ayo. Udah bisa sing bani. Lo main-main aja, Chan. Asal pelit kabat. Ngoyo, ngoyo, ngampura. Tadi kita ajak tamu. Begitu kan, tet, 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 misi nyuh. Daksina, tet, tet, tet. Daksina ani dini pragat, Hah? Ani dini usak. Adi usak. Usak, usak. Uyak ke nyonyone. Ternyata dok, anu, daksinane lat nyonyo. Eh, sakit gedé. Eh, tapi ngomong-ngomong, kula tuh demen ning Bali. Apa ada demen? Yen sing demen di Bali. Ini ning Bali keseniane kuwi luar biasa. Jelas. Ana PKB. PKB. Makane kula tuh njot ngelah kurnan ning Bali. Iya, yen begitu jan, Yuang. Ah, tai belek nih. Adi tan belek engken. Yen cenik sing dadi angon geno. Sombong. Adi sing dadi angon geno, dua kan ben matanding. Masa dua? Yen dua matanding, yen memen bine matanding kan lambe nyonyone. Ah. Yen cang lambe nyonyo cang tegul cang aja dari rapia. Sing idang nyai bertanding. Adi sing idang? Mejone tegeh nyai kene nyai. Adi jam brengsek kan. Oh, cang sing ganggu aku. Eh, nyai aja ngorto kan nyongkok nyai. Eh, Mas, Mas, ne kanggo. Nah. Yen ne juang bertanding dua sing misi meli taluh, misi bebek. Ah, nyai sing dadi keto. Taluh bebek. Sing nyakne pokokne yang to inget aja memek yange. Oh. Kriteriane. Kriteriane, ke? Agung Asep, Agung Asep sesuk leh wis gedhi ngalih kurnan ada kriteriane. Oh, ada kriteriane. Oleh uling motone. Hah? Moto. Moto apa? Moto. Mata, oh, cai. Moto. Cai ne mbok kapah-kapah tepuk cai. Oleh uling mata. Uling mata. Ah. Yen ada nak lo matane gedhe, gedhe, buletne selem, selem, bagus. Luwung ngene iki. Eh, luwung to artine cinta sejati. Oh, yen gedhe matane, matane gedhe. Oh, terus? Lek ana wong wedok matane gedhe, gedhe, buletne coklat, bagus. Bagus. Oh. Adi sekolahne sekolah duweg. Oh. Yen yang melajah. Ternyata duweg. Oh, adi misi yen yang melajah. Lho, yen sing melajah kan blok yo. Cai to sing nawang apa, cai? Nyen kok cai ya? Eh, nyai. Macam sing tepuk nih. Eh, Mas, ane yang ada cewek, yang ane mau mati kengken. Ané momoto coklat to, artiné to sekolahné sekolah to bagus. Yén man, Ah, yén man? Yén man, ané motoné sipit. Énggal sugih. Oh, adi ya? Adi bisa, adi bisa sipit énggal sugih. Pripit. Yén matané cenik. Yén matané cenik, yén matané cenik itu bagus. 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 Bagus sih dia matané. Hah? Orin kéné ngalih-ngalih burung. Burung? Némbak kéto dua, tir, tir, nah cenik matané. Oh. Man yén buta lantas? Ya buta jén dadi. Eh, dadi yén buta Betara Nota. Waduh. Apa? Dua. Apa? Yén buta. Ayo, Nyai, adi nak bisa matané cenik? Yén Nyai sepet ngenepang, Nyai. Ngél, Nyai. To, to, dadi to. Ané penting, ané sing dadi. Ané sing dadi. Dadi apa? Motoné gedé. Oh. Motoné gedé. Buletné selem konyangan. Oh. Wih. Konyangan selem nih. Terus? Konyangan selem. Hah? Oh. Kuntilanak to, Not. Oh, juang sing dadi. Oh, sing dadi. Heeh. Tapi kula kéné-kéné kula kan kerja. Bisnis. Oh, ngelah bisnis. Eh, bisnis kula kan bisnis majek-majek to lho. Oh, sudah lama beli. Iya, Ratu. Eh, yang panen, jadi. Ah, mumpung kula ketemu kéné, apa ben ajak cai kan, karo ketemu. Eh, ini sing nawang, ini sing nawang. Hah? Petruk sing nawang. Lu bares. Adi tawang. Ujan terus wangi lipis. Oh. Eh, cai ngawakin bares-bares to cai nyilih to bares. Cang kan merangkap dadi rentenir, cai bares. Oh, sing wangi. Sing. Oh, cang harus muliang. Oh. Cai, bu, cai buat 2 tahun sing ngenot-ngenot cang, cai. Cai to bungané suba 10 juta to. Aku udah lah nyilih ya. Nyilih nih. Oh. 1 juta. Dadi 10 juta. Dadi 10 juta. Mun cang panen mbok ping 10, ujang-ujang mara, Mai. Yé, cang kan bisnis otaké to pang liu man pipis. Alé antosang cang 2 tahun pang ngenot cai kéto. Eh, nenen malu. Beli kan tepuk yang hidup beli terus mewah. Berhasil. Berhasil. Buah-buahan apa pulan beli liu buahné. Ah. Adi bisa nyilih pipis. Nah, kéngkén unduk nih. Oh, cang nyilih pis? Oh. Cai nyilih pis aja, cang. Karena cang ada nyilih pis. Hah? Beli nyilih pis kéné? Wah, cang ada nyilih. Nyén nyilih. Nyén nyilih ké. Waduh, ternyata bangkéné nyilih. Cai nyilih cai kan muliang cainé catetané liuné. Nah, ah. Wih, salah. 2020, cai nyilih pipis 500.000. Macatet to. Iya, catet, cai. Yén sing catet rugi, cang. Mbok rugi, cang, nyén ngemang-ngemang. Cai. Oh, nih, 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 nih. Harus bayar, cai. Oh, pokoknya kéngkén carané cai harus bayar. Nyén ngasing to nyilih pis jak cai to harus bayar. Cai masih harus bayar. Dadi sing keras-keras kéto. Nyilih pis 1 juta, dadi 10 juta. Apa ngocang bayar? Ya, pipis. Hasil pertanian cangé, apa tanem cang, bekejang amah kumatat kumitit amah peburon. Yén to, yén sing amah, da cang ngomong 10 juta. Amoké ngalih pipis, duang keranjang. Gampang begitu. Ai, cara ngalih padang, duang keranjang. Mas, mas, mas. Ora pipis. Mas, mas. Apa, apa, apa? Eh, jemak apa, Nak? Ija meli kéné. Cai. Cai, né adi nyemak kéné, cai. Aduh, wih, wih. Udah mesti gitu. Cai bebangkang, cai. Selain nyilih pis ngadep-ngadep. Oh, nak ngreditang baju kudang. Apa ngreditang, cai? Né adi ada kéné. Adi ada kéné. Adi cuma kena cuma bisnis ya. Pantes, cai, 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 cai. Pantes, engal sugih. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ah, nyén telepon dong. Ngejang gitu. Halo. Cit, Cit. Cit, apa, Cit? Sapa sing naruh BH nang tasku? Apa? Eh, bebangkan nyai nah. Yang di center misi kéto, cai. Eh. Oh, iya toh. Purnané ngelah. Purnané ngejang poloné. Oh, BH-né to. Heeh. Oh, ija meli parfum kecut gitu. Cai parfum tak mula ya masem. Masem boleh. Eh, mumpung kéto cang ja bang idih BH-né. Ayo, cai sing misi apa? Sing misi apa, sing misi apa, kéngkén maksudnya? Mené basang, basang bungut. Basang, basang bungut. Ini mas oleh nih. Basang, basang bungut. Ini nama ada abang bedik aja ngomong nah. Kéngkén, Bang. Udah mancing-mancing emosi nah. Terus? Kalau pencang sing ngidang mayah. Hah? Ah, kéngkén kena sing ngidani. Yén cang ngidang kena hasil cang luung, pipis ada, cang sing takut, cang merasa hak kewajiban. Hah? Cang kénkén. Kewajiban cang kénkén. Besar ada apa ka kénkén kan? Eh, cai maya. Adi ané nyilih galak sih. Kénkén kok, né, né. Cang paksa no, apa né? Eh, ugas nyilihé kenyem-kenyem boloné. Eh, kéné kenyem-kenyem peman pipis. Masih ada aja kénkén. Sing ada hasil apa ké, ada yang jero, ada atau apa ké, kono lho. Sing ada, sing ada. Apa? Panén sing ada. Oh. Ngunyang di abiané pun lantas sing ada apa? Yé tanahé gadéan. Eh, do, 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 do. Sing gadé kéto to leluhur ngelah. Yo, bena menyama biar beli uli Jawa. Nah. Mai ke Bali, anggap kéné nyama keluarga buka jak makejang. Sing dadi makenyat-kenyatan beli inget. Beburon suba telah mati. Mati. Entik-entikané makejang mabuah. Di subané mabuah, tapia makejang mabuah, dondonan makejang sarwa. Subur entikané, inget beli, buka jak makejang. Kadén merana né jani teka. Tuh, kalau merana né, hitungan jani. Coba kudian tuh. Aja. Iya, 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 lagi pes. Atau merana cang lebih merana ben jani. Maksudnya? Bakat pipisé. Bakat, bakat tenang. Bakat. Bang bakat cang maya sing idang. Hah? Jalan satu-satunya. Nah, kurna cai juang dah. Apa? Kurna cai juang. Eh, cai ngawakin tuh gigi kurna cai tuh munjuk gitu. Ceng duka ben munjuk misi selem. Eh, cet, cet. Apa cet? Banyak putih. Apa memangnya patung cai? Tai belek cai. Nah, jani kéné nah carané ben mani saget ngelah. Beli kéto masih. Yén awak nyilih ingetang uliang kan nyilih kan ingetang. Pang sing bena miyegan ajak nyama kan sing beragatan gaé. Né mapan bena dadi panjak adané lantas dini di Batur. Né jani aturang kénkén pakéwehé. Kénkén merasa sing misi dikenahé. Apa buin ada merana cara jani. Apa minab ngrana? Matur, matur. Iya, saja, saja. Sareng sira jani matur. Ida Betari Déwi Danu. Wah. Oh, nawang, wah, nawang. Mudian ci mawah, mudian. Wah, apa nyén nawang ida nyén mayahang. Woi. Betaran cang itu. Eh, ngamis bungut ni wé. Nah, iya, sing galé, mai, mai, beli, mai, beli. Ya, jani lah, jani matur dah makejang. Kok ini keadaannya, pening ini do, jani ikan sekarang. Nah, iya, mai, mai, tangkil, tangkil, beli. Kok tangkil, ngiring-ngiring, mai. Tangkil, dong apa cawat dong, harusnya. Cai, ini tuh konyang buka, cai. Inggih Ratu, Ratu Palungguh Batari, sesuunan titiang Palungguh Ratu. Titiang para